padres, bienvenidos una vez más al canal Compas. El día de hoy es el día que vamos a estarle instalando el corazón al Black SRT4, compas. También le vamos a estar presentando el nuevo Turbo Setup que le vamos a estar poniendo. Chéquese nomás, esto cada día se pone mejor y mejor, compadres. El banner mamalón, pinche shop, bien pasado de bestia. Y este es el Turbo Kit que le vamos a estar poniendo al Black SRT4 con su Big Wheel Stock Turbo, compadres. ¿Qué significa esto? Que las impellers del turbo original se las mandamos a hacer super chingonas, chéquense, modificadas y con las aspas más grandes. Pero chéquense este turbo setup. Este turbo setup es un stack manifold, compas, pero le cortamos lo que es la wastegate y le pusimos una wastegate external. ¿Qué significa eso? Una wastegate que controla el bus afuera, compas. También le hicimos lo que es la downpipe, como que si fuera un big turbo, y también le pusimos el adaptador bien pasado de bestia. Si quieres algo así, un vato en Facebook los hace, que se llama 513 Fab, o sea, ese es el nombre del vato. Si hay que entrar la marquita, trae la marquita también acá. Bien pasadísimo de bestia, compas. Vamos a estar instalándole ahorita el turbo kit al motor. Ya también le hemos instalado lo que es la transmisión. El compa Jimmy, compa Carlos, put in a work. Keira también, el compa Jimmy puso banners allá y nos faltan otros banners acá, compadres. Pero ya le instalamos lo que es la transmisión bien pintadita, bien mamalona. Vamos a empezar a instalar lo que es el turbo manifold. What's going on, baby? What's going on, baby? Baby boy, look at this baby. Look at this baby right here. Look at this baby right here, baby. That one looks bad, baby. Jesus Christ. City Texas round round in the hood with my amigos. Good dope in the automobile looking like burritos. Shoot the opposite at your mama house, bullets go through the peephole. Got your girlfriend at the crib and she be acting like a freak. I'm a Southside stepping, Texas misting. Round round 3D, miss me. Outside of them 979. If I say I'm down the ride, I really mean I'm down to die. You can run but can't hide, quiet like a samurai. Put them clippers to his head, my barber say he down to ride. She ain't talking about no money, make the whole kid rock. Texas made, get a Texas paid. El Moreno Mexicano be getting on both lanes. I'm sipping on dirty drinking, smoking on big dank, tipping on fofos, riding in the candy paint. Mama told me, look, son, I'm a gangster, they running all blood. I ain't no here to stay, I'ma cut them in here. Better get out my way, I'll be rocking all white. Walk around 3Ks. Ronald McDonald, I got a Big Mac. Bullets make a flip like crack. 1, 2, 3, 4 bitches in the back. I be pimping like finally. Strip too hard, you can't ride this wave. I'm from Southside Texas, we'll be sitting sideways. Like a kid outside, I don't ever play games. Up a rubble, that big old yapper, I'm knocking off his face. In the kitchen, I be whipping the chicken. This finger licking money mission with them. Bueno, compadres, ya instalamos lo que es el manifold con todo el custom piping. Ahora sigue instalar lo que es el turbo. Si checan, compas, este turbo es el 11 blade upgrade y es un big wheel stocker. Eso significa, compas, desde que la aspa es mucho más grande de lo regular y también espulea mucho más rápido. So, como siempre, compas, no reuses gaskets, usa todo nuevo de Mopar para no tener liqueos en el futuro. So, vamos a empezar. Y ahí quedó ya el turbo, compas. Chéquese nomás, ya bien instaladito. Ahorita se los metió la idea a mí el compa Jimmy. Dijo el Jimmy, hey wey, pues ya lo tenemos aquí, vamos a meter este motor. Biches locos, wey. Nos vamos a meter, compas, el día de hoy. Aprovechando el video, no quiero hacer otro video o poniéndole el motor ni una vez. Aquí vamos con todo, papá. Vamos a estar metiéndole el motor, compa, el día de hoy, porque pues ya está aquí. Y de una vez ya le quitamos lo que es el hood. Se va a ver bien, bien bestia este carro, la verdad, compas. Ni se lo esperan, pero la neta, si los OG recuerdan, yo tenía un SRT4 negro, que la verdad no es por dármela de muy, pero era uno de los más cleanes de aquí de Houston. Y así pienso hacer este Black SRT4, uno de los más chingones de aquí de Houston. No el más rápido, porque para que no digan, ah, pero el más clean, eso sí se los prometo. ¿Sí o no, compa Jimmy? Yeah. It's gonna be sick. Eso no es nada, compa. Lo vamos a mandar pintar, lo vamos a hacer un desmadre. Pero
Este va a ser un badass daily car. Ahora sí, compadres, es el momento de la verdad. A ver si no raspamos mi engine bay. Le dije a Jimmy ahorita, si raspas el engine bay, no hay Lambo para ti el día de hoy. Ok. $15 ain't gonna hurt. But it's gonna help. ya este, tapeamos lo que es el turbo, compas. Y si Dios quiere, hoy metemos el motorcito. No, se va a meter. Lo vamos a meter. Se va a meter. Así se habla, cabrón. Lo vamos a meter. Y ahorita se cae. Se voltea la vez. Se voltea con todo el motor a la vez. So, vamos a ver qué pedo ahorita. Ya. No, aguas, oh. ¿Allá no topa? ¿Qué traes? Aguas mi engine, babe, my nigga. Ey, vamos a tener que quitar esto. ¿Quieres el bracket? Yep. Ok, yo lo quito ahorita. Ve. ¿Para qué? ¿Para que haga más espacio? Sí. Ok, ve. Ahorita lo vas a quitar. Bump price outside of 979. If I say I'm down to ride, I really mean I'm down to die. You could run but can't hide, quiet like a samurai. Put it on clippers to his head, my barber say he down to ride. She ain't talking about no money, make the house. Get the taxes paid. El Moreno Mexicano be getting on both lanes. I'm sipping on dirty drinking, smoking on big dank, tipping on fofos, riding in the candy paint. Mama told me, look, son, I'm a gangster, and they running all blood. I ain't know I was gonna grow up and turn into a gangster when I say I got it straight out the mud. I got cuz in my head, I ain't riding no ways. I'm a dirty bag, baby, and I'm here to stay. I'ma cut them in here, better get out my way. I'll be rocking all white, walk around 3Ks. I know I got a Big Mac, 3-4 bitches in the back. I be pimping like that, suck it fuck for some money, then I get right back. Dirty bad baby, the bitches love me, niggas hype me. I'ma push them with them yappers and choppers up for the spray and get to the Mac. And then I run through the back and I started banging, confiscating body parts. I'ma leave that. So I ain't getting caught, case closed. Bueno, compadres, pues el motor ya está dentro. Se hicieron un poco de raspaditas allí en el engine bay. Pero pues no es algo del otro mundo. Eso se puede hacer touch up. Ahora vamos a estar poniendo los motor mounts. Yo lo voy a estar poniendo todo solo en motor mounts. Se siente bien mamalón. Y también otra cosa, tuvimos que remover lo que es la downpipe porque lo estaba haciendo estorbo. Pero este motor lo metimos completo, casi con turbo, lo metimos con transmisión, todo casi, compas. Ahorita es nomás de poner lo que es la motor mounts. Y básicamente este carrito ya tiene el corazón adentro. So vamos a estar trabajando en eso. Este es el siguiente día, compadres. Y pues el 90% de las partes ya están instaladas. Me faltan detallitos que salieron aquí y allá, como tuve que aflojar lo que es la wastegate, la external wastegate, porque la clampa que me incluyeron no sirvía para nada, estaba toda floja. So ordené otra clampa, cositas así. Ahorita la voy a estar instalando un fuel rail bomba con su custom lime y la valve cover con pitas. La valve cover yo mismo lo estoy acabando, yo mismo estoy haciendo todo lo que es el build, que se mire bien bien mamalón, compas. Pero me salió un detalle en la valve cover. Si checan, ya la habían terminado y estaba polishando lo que es las letras. No sé cómo chingados, compas, cuando arranqué el tape se me vino toda esta pintura, compadres. Pero chequen qué bonita estaba quedando. Pero este es lo que es, le vamos a estar instalando el Bumba Fuel con su custom lime a este CRT4. Yo pienso que en el próximo video, compas, este carro lo van a estar viendo correr, si Dios quiere, porque todavía me faltan uno que otro detallito, como instalar la 255 Railroad Pump y otras cositas. Pero ya casi estamos por arrancar este proyecto, compas. Este año lo vamos a empezar super super fresh. Y me atrevo a decir que va a ser uno de los cleanest SRT4 en color negro de aquí de Houston, compas. Lo voy a dejar impecable este CRT4. Si recuerdan, los suscriptores que han estado al principio con el canal, yo tuve un CRT4 negro que estaba súper súper mamalón, y me atrevo a decir que era uno de los más mamalones en color negro aquí de Houston, compas. So, básicamente esa es la misma historia que quiero repetir con este carro, que se mire bien pasado de bestia. Lo vamos a mandar pintar, eso lo vamos a estar haciendo también más adelantito, pero ya está listo un SRT4 más armado y corriendo en las calles. Va a estar, compadres, súper orgulloso. Pero también otra cosita, pues tengo una sorpresita de un N-Color que me vendió Cindy de Front Wheel Drive Performance, compas. Estos N-Colors no lo vas a mirar en otro CRT4 porque ya no existen, compas. Estos N-Colors son OG. Eso significa que son de los
básicamente los Big N Coolers originales que hicieron bien pasados de bestia, compas. Y estos ya no lo vas a ver en SRT4, so por eso les digo, este carro se va a ver súper, súper bien mamalón y agresivo, compas. La verdad, otro SRT4 que voy a estar poniendo a las calles con mucho orgullo. Cosas que yo hago porque, pues, me tomo el tiempo y los hago correctamente. So, va a ser todo por el día de hoy, compadres. Vamos a tratar lo que es la bomba Fuel Rail y vamos a estar terminando en los próximos días este carro y les voy a estar enseñando en el siguiente video cómo vamos a estar prendiendo esta madre, compadre. So, deja tu comentario, tu like y lo vamos a estar viendo la próxima.